Нохчийн меттан кханаллий, селханаллий таханех лаьцна аьлчи, нохчийн мотт иза къоман са ду, орам бу. Нохчийн мотт Дала азаллехь вай кхуллуш, вайна делла совгӀат ду. Вай дайша мел халонаш хиларх ларбеш, вайга схьакхачийна и мотт. Массо а къоман дай Ӏу хилла меттан башхаллаш ларъеш, шайн дахаран къилба а дина, Дала охлабина нах. Муьлш хилла уьш? Сулеймановн дешнашца аьлча, со меца Ӏийна а нах бузо, со хьогах Ӏийна а нах мезачу муттанах хих Ӏабо, со велла а нах бахийта дахар хаздан. Уьш, ткъа муьлш бу уьш? Уьш Дала шорта шайн похӀма а делла, мехкан дай, Ӏилманчаш, молланаш, дешан нах. Дуккха а хаза хьаннаш, лаьмнаш ду вайн махкахь. Ахь пайда оьцуш ца хилча, тӀулг тӀулг бу, латта латта ду. Амма ахь тӀулгах бӀов, чурт йича, цунах хаза сурт хӀутту. Латтах, хаттах кхийра пхьегӀа хуьлу, а мотт а бу иштта. Ахь дешнех пайда ца эцча, лела ца дича и дешнаш, элпаш, хьаьркаш хуьлий лаьтта. Тайп-тайпанчу хьелашкахь хилла нохчийн мотт, оьшуш а, ца оьшуш а. ТкъолгӀа бешаршка даьхкинчу вайна ма-хаъара, баьрччехь болу вай мотт ара а тосуш, вай гӀиллакхаш ара а тосуш боккха эшам хилира вайна. Тахана вай яккхий таронаш ю нохчийн мотт Ӏамо а, хьеха а, нохчийн мотт шовкъ мел йолчун. Вайн махкахь деш дуккха а гӀуллакх ду и мотт ларбарехь, кхиорехь. Нохчийн маттах аьлча, нохчийн мотт. Иза сан бераллехь дуьйна, со жима волуш дуьйна, со хьалха классехь волуш дуьйна суна беза а бу. Нохчийн меттан дӀаяханчу хене хьаьжча, дӀаяханчу замане хьаьжча, вай аьлча, вай нохчийн Ӏилманчаш аьлча, вай ваьш деза аьлла эр дара иза, кхечу къоман и Ӏилманчаша тӀечӀагӀдеш ду нохчийн мотт иза уггар ширачу меттах цхьаъ хиларе, геннара Урарту, кхечахьара и йозанаш хӀокхунца дустуш далош шен, цундела вай дозалла массара, ас дозалла ду, массара дозалла доккху нохчийн мотт ширачех цхьаъ хилар, тӀаккха и вайн Дала совгӀатана белла меттанех бу иза, хӀунда аьлча Делан дош ду боху, Къуръан тӀехь Ӏеламнаха боху иза, ша хӀоранна шуна совгӀатана мотт белла шуна аьлла. ТӀаккха и мотт и бийцарий, тӀаккха и ларбарий вайна тӀехь ду, хӀунда аьлча таханлерчу дийне дӀаяханчу заманашкахь иза тӀемаш юкъайогӀу, иза халонаш юкъайогӀу, махках дахарна юкъайогӀу, вайн дайша, наноша Сибрех баьхна цӀа а беана, и мотт бала ца болуьйту. Тахана вайна тӀекхаьччул тӀаьхьа вай и балийтича, вайн бехк хир бу. Далла хьалха бехк хир бу вай, къила гӀур ду вай, вайна тӀекхуьучу тӀаьхьенаш хьалха бехк хир ду вай, къам делла дӀа а дер ду. Нохчийн мотт иза цуьнан хиндолчун дӀа ойла йича, таханлерчу дийнахь дог тоьшуьйтуш цхьацца билгалонаш ю. Нохчийн мотт язъян лууш, со яздархо хиларе терра, аса, суна тидам хилар ду, лууш, язъеш, тӀаккха цу тӀехь говза билгалболуш берш къона яздархой бу. Къаьсттина тхуна хазахеттарг хӀун дара, тхо университете даханчу хенахь цигахь студенташа яздина йолу стихаш, тӀаккха байташ, доций дийцарш, Ӏалам чӀогӀа мехала болх бара цара бинарг. ТӀаккха цундела дегайовхонца хьоьжуш вай кхана, хӀунда аьлча вайна оьшуш кхин хӀума дац, республикан куьйгалло вайга и Ӏамае бахе, вайна тӀедуьллуш дуй, декхар дуй иза. Цундела вай Ӏамо декхар ду иза. Ткъа нохчо вогӀучунна, нохчочунна мотт хаа беза. Вай меттан селхане аьлча, иза уггар дика хьагойтуш дешнаш ду Арсункаев Шайхе йойуш йолчу байтехь. Вайн халкъан дахар а, вайн ойланаш хийла далха деш къийсамна гӀиттийна цо. Нохчочун майралла, оьздалла хийла зевнечу иллешкахь екийна цо. Иштта Мамакаев Мухьаммад ду цхьа мехала дешнаш. Хьан боху хьо, сан даймохк, яханчу хенахь, йоза а хьан доцуш, бӀаьрзбелла баьхна. Къийсамехь аьгначу хьан тӀулг белшахь яздина гуш ду-кх сан дайшка кхаьчнарг. Къийсамехь иштта хьабеана вай мотт. ТӀаккха вай мотт ширачех, хьалдолчех мотт хилар, цуьнан тоьшаллаш дуккха кара а дина Ӏилманчашна, Вагапов Якъубна, кхечарна, кхечарна. ХӀинца цӀераш яха йиш йолуш, цхьа кхо дош карийна аьлла, вай ша историк волуш, вайца болх беш волу Ӏеламстага хьалха диллина цхьа йозанаш ду соьгахь. Аса апаре эгира аьлла, дешало боху и шира дош, шира предложение, шира алам. Аса апаре эгира. Иза суна схьахетарехь, цхьа а дош-м ца хилча, вай кхеташ дешнаш ду уьш. Иза дукха бӀешераш хьалха ваьхна волчу паччахьо ша дина белхан хьесап дечу хенахь яздайтина, коьрте яздайтина дешнаш ду бохуш. ТӀаккха хало хилла, тӀаккха 1923-чу шарахь «Советская автономная Чечня» газет, тӀаккха «Серло», иштта цуьнан 100 шо кхаьчча, тӀаккха оцу наха, оцу къонахаша, доьналла долчу наха, МамакаевгӀар, АрсановгӀар, тӀаккха ВагаповгӀар, цара массара а ларбина, вайга хьабелла иза. ТӀаккха и олуш ма-хиллара, вай куьйгалхочун цхьана дешнаш юкъахь ду иштта билгалдаьккхина, тӀаккха дин, мотт, Ӏадат бахьанехь вай мотт ларбелла аьлла. Иза тидам тӀебоьдуш дешнаш ду уьш. Гена-м хьаьца хир ю и селхане, амма суна и дуккха а гена хан хета. ТӀаккха цу хенахьлера хӀуманаш дага оьху. ЧувагӀара воккха стаг, лулахо Мада. Цхьа хаза хабарш дийцара цо, цхьа ладогӀа дог дагӀара тхан цуьнга. Оцу Мадас, цуьнан могӀарера болчу наха а, тӀаккха дас-нанас а цхьа жовхӀарш Ӏенош санна, цхьа хаза, цхьа аьхна бийцара и мотт, цара безам кхуллура цу матте. Цу хенахь хӀинца ас ойла йича, суна дага ца догӀу цхьанна а беро а, воккхачо муххале а, нано, вашо, йишо, йоӀо, кӀанто бохуш дешнаш лелийна. ХӀинца школашкахь доьшуш делахь а, иштта и дешнаш а олу бераш. ТӀаккха хӀунда ду хаац, цу дешнаша вай маттахь цхьа шайн меттиг дӀалоцуш ю, и чӀогӀа новкъа а ду. Ткъа Дала мукъалахь, мотт безарш, и мотт кхио луурш совбевлла, иза а доккха хӀума ду, цо тоьшуьйту вай мотт болчул а хазбелла, болчул а аьхна хилла. ТӀаккха безаш, нийса буьйцуш, кхуьуш дӀагӀург хиларх тешам бу-кх вай, Дала мукъалахь. Ахмадов Мусан дешнаш дало лаара суна. Кхераме дац суна мехаш, къизачу зуламан ор. Нохчийн мотт сайца мел беха, онда бу сан лаьттахь орам. Со жима йолчу дуьйна дахь чӀогӀа нохчийн матте безам сан кхоьллинарш, суна и бийца марзбинарш уьш сан да-нана ду, массеран а санна, дегара, ненера ду-кх и шадерг. Ненера ду соьгахь мел долу дика хӀума а, хаза хӀума а, аьхна хӀума а. Айса дӀа мел боккхучу когаца а, леларца а, массо а хӀуманца соьгара долуш дерг дика дерг а, иза ден дуьхьа цуьнан сий лардеш деш ду. Тахана вай нохчийн меттан селхане, кхане, тахане, кхане аьлла, билгалдаьлла, и кхо дош ду-кх къовсамехь. Селхане. Нохчийн мотт и вайн хууш ма-хиллара къоман са ду, вай дахаран куьзга ду, вай селхане а, тахане а, кхане а ю-кх иза. Хууш ма-хиллара, матто кхуллуш ду къам, мотт бу, къам ду, мотт бац, къам дац, олуш ду халкъалахь. И чӀогӀа нийса аьлла а ду. Нохчийн меттан хьелаш тайп-тайпана хилла вай къоман дахарехь. Цуьнан селхане дагайогӀу суна, ишколехь со доьшуш йолчу хенахь, оьрсийн хьехархоша даима чехадора тхо: «Ма бийца и мотт, оьрсийн маттахь бен дист ма хила», – бохуш. ХӀетахь и бийцар дихкина доллушехь, хазахеташ, цуьнан кӀоргене кхийдаш, и Ӏамо лаам де дийне мел болу сов болуш къахьоьгура оха. Нохчийн меттан тахане цхьана агӀор чӀогӀа хаза, беркате, токхе ю. И бийцар дихкина муххале а дац, мелхо а бийца, Ӏамабе, чӀагӀбе бохуш хеза вайна. Нохчийн меттан кхане суна хаза го, беркате го. И Ӏамор чӀагӀлур ду аьлла, дегайовхо ю сан. Сайн къамел дерзош суна ала лаьа сайн хьехархочун дешнашца. Дерзо лаьа суна сайн къамел Махмаев Жамалдин, вайн массарна а дика вевзаш волу вай махкахь. СовгӀатана белла Дала, синош кхуллуш азаллехь, нохчийн мотт вай къоман кхане, къоман хазна, дозалла. ГӀуллакхашца денна кхиош, лакха ойуш меттан сий, къахьегалш шаьш ца кхоош, хӀай сан хьоме доттагӀий. Иштта вай хӀораммо а и Ӏаморехь, къахьегахь, вай нохчийн мотт Дала мукъалахь, тахана санна лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хир бу, цуьнан кхане а хир ю. Баркалла догӀана. Баркалла. Баркалла. Ӏамат тӀехь доцург хӀун карор дара те бохуш, тхаьш леха хенаш суна хӀинца а дагайогӀу. И селхане яра вайн, хала делахь, вайн махкахь хьоьхуш ца бацара, я вай хӀинца санна тӀегӀан тӀехь бацара-кх вайн и мотт. Ткъа тахане муха ю вайн меттан? Тахане суна вайн сирла, вайн меттан тахане и 10 минотехь, 3 минотехь дийца а лур дуй те аьлла хеташ, вайн мотт, цуьнан мехалла, цуьнан хазалла кӀорге хилар. ХӀо чолхечу заманахь тахана, хӀо шарахь хӀара шо дӀакхайкхо, хӀокху шарахь хӀара конкурс дӀаяхьа хан хилар, цунна и терго яр, иза чӀогӀа мехалла ду. Тахане кхин муха хьо миччахьа ваханчу хенахь, хьайн ойхьаза хьо нохчо ву ала йиш ю хьан, ойхьаза нохчийн мотт бийца йиш ю хьан. Делахь шен махкахь санна хазам ца бека иза, вай оцу ара аьлла ма-дарра, делахь цуьнан тахане ю, кхане а ю цуьнан. Кхана суна кхин хаза вай кхиъна дӀагӀур бу аьлла хета вай меттан бийцар, цуьнан кӀоргалла. Тахана школашкахь хьоьхуш а, халонаш тӀехӀиттарх, уьш а халонаш яц, Дала мукъалахь. Тахана вайн и паргӀат ойхьаза ала йиш йолу, дӀаала йиш ерг иза хало яц. Вай оцу Мамакаев Ӏарбин лаьмнаш, нохчийн лаьмнашкахь оцу поэми тӀехь дӀайолалуш аьлла цхьа хаза дешнаш ду-кх. Ширачу хьаннашций, къеначу лаьмнашций дӀадевлларш хьекъадеш къамел дан йиш хилча, тӀом лайначу пепанаший, цӀий гайначу тӀулгаший ладоьгӀнарг велхавеш хийла аз хазор дара аьлла. Иштта и хӀинца говзанчашна санна сайна и бийца хаахьара, ма хаза буьйцур бара алий, кӀоргера ойла хуьлу, делахь иза массарна а делла дац и мотт хаза бийцар. Дела реза хуьлда, СагӀабат. Дела реза хуьлда. Баркалла. Нохчийн мотт сан селхане ю, хӀунда аьлча дуьххьара айса аьлла дош ду сан хӀокху маттахь. Сан бераллин дерриг дахар, бабица яьккхина уггар мехала хан, бабех дисина дешнаш. Зока, хӀекназ, хедар, мел дукха ду уьш. Даима чохь, арахь оьшуш хиллачу хӀуманийн цӀераш ас цкъа а йиц ца йина, безамца даг чохь латтийна. Иштта селхане ю сан и вай ненан мотт. Нохчийн мотт тахане мелла а сайна кхин чӀогӀа хӀара Ӏамо гӀерташ, меттан хазалла билгалйоккхуш йогӀу со. ХӀоккхехь дӀаэша лаьа суна Сулейманов Юсупана байт «Нохчийн мотт». Дахар шех олучу кху халчу новкъахь цецъюьйлуш лела со нохчийн мотт хьоьху. Пайденна дош ала, Ӏама еш говза, жимма и хьайн архаш кховдехьа соьга. Лаарх уьш чӀогӀа лаьцна сайн буйнахь, аьрзунах айелла, мархашкахь лела. Лаарх дешарехь, жехь, бешахь, уьрдахь дахаро бийца хьо, хьоьга ладегӀа. Ткъа нохчийн мотт кхане, вай хӀара мотт ларбахь, хӀокхуьнца вешан гӀиллакхаш, вешан нохчалла лардалур ду вайга. Цундела сайн дешархошна мелла а шира дешнаш довзуьйтуш, меттан исбаьхьалла гойтуш, меттан ницкъ бовзуьйтуш схьайогӀу со. Иштта массо а нохчо, муьлххачу хьолехь ша хиларх, вай мотт ларбан декхарийлахь ву, уггар деза жовхӀар ду и вай. Дала тайп-тайпана говзаллаш елла адаман, цхьамма илли олу, вукхо тӀулг бутт, вукхо машинаш дайо. Яздархоша, журналисташа цу дешнех хаза кочарш дешдо. Ткъа хьехархошна а елла-кх Дала говзалла. И дегнаш хьаста, берийн дегнаш хьаста а, даста а. Со воккхаве, цу берийн дегне лоьрах со цхьаъ хиларна. ТӀаккха нохчийн мотт, селхане, тахане, кхане аьлла. Делахь нохчийн мотт хаза а, исбаьхьа а бу. ТӀаккха цунна дуьххьара хӀара долочу хенахь, дешнаш долалур дара со Султан Такалашо. Сайн ойла дуьххьара хьаьстина нанас, шен маттахь довзийча Даймехкан амат. Цкъа а садаӀар доцуш, чаккхе йоцчу новкъа схьавогӀуш ву ши некъо. Дахар а, хан а. Дахаро, хьан хьехархочо санна, нанас хьо аганахь техкош, дуьне даа вахо Ӏамо. Ткъа хан, шен тӀаьххьара де кхаччалц хьоьга а хьоьжуш, тӀехдуьйлуш дӀадоьду. Иштта вай дахарехь диканиг бераш хилийта гӀерташ схьадогӀу вай. Ткъа диканиг стенца доьзна ду? Матца доьзна ду. Вайн историн даханан тептар листича, вайна го, адамашна хӀаллакьхилла а ца Ӏаш, маттана а хилла дукха зе. И бохург хӀун ду? Вайга хьакхо до ца кхиош, меттан хазна, вайн юкъара дӀабахана меттан говзанчаш, къаной. Цара шайца дӀаяьхьна вайн меттан легендаш, мифаш, иллеш, шира туьйранаш, хӀетар-метарш, иштта Кавказехь хаза башха хилла волу вайн забарш. Вайн мотт, и гӀиллакхийн мотт бу баьхна эвлаяаша. Бакъ ду иза. Цхьана дашца Цхьана дашца истори ешалуш бу вайн мотт. Масала, цӀармат ма лелийша, цӀармат боху схьахетар, сарматаш бохург ду Ӏилманчаш схьадийцарехь. Цхьа хьан ширачу хенахь нохчаш тӀелеташ, кхечу гонахьарчу къаьмнаш тӀелеташ хилла и нах, шайн цхьа оьзда доцу духар долуш. Цу тӀера схьа дуккха и нохчаш кӀант ехамаш лелайча, йоӀ оьзда доцу духар лелайча, и хьенехан йоӀ цӀармат лелаш ю, минех кӀант цӀармат лелаш ю ала схьадалар. ТӀаккха суна даггара а нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакхаш, мотт. ГӀиллакхаш тишлур ду, мотт дӀабалахь. Цу матца доьзна ду. Мотт дӀаболий, вай дахар белкъадер ду. Дала мукъалахь, вай нохчийн мотт кхуьур бу, хазлур бу. Жимчохь доьнна нохчийн мотт безаш хилла а ву, сайн сица боьзна хилла а ву. ХӀетахь тхо кегий долуш хӀинца санна таронаш яцара. Цигахь ур-атталла радио а яцара, юха тӀаьхьа радиош а яьккхира, телевизорш тӀаьхьа кхин тӀаьхьа гучуевлира. Аса радио чохь локхуш эшарш хилар, аса эшар иллеш олуш хилар, аса цаьрга ладоьгӀуш чӀогӀа там хилар. ТӀаккха фольклор ешар чӀогӀа даьржина дара хӀетахь. Вайн туьйранаш, иллеш, уьш доьшуш самукъадолуш хилар со даима а. ТӀаккха тхан библиотеке воьдий, кинашка эца а оьций, хьа а йохьий, и йоьшуш, соьгара дӀа а йоккхий, тхан воккхахволчу вашас и ешар, тӀаккха и кино водахьара, кхидерг хилахьара бохуш, и цӀахь ца хилча, суна атта ду бохуш, и еша, ладоьгӀуш Ӏара со. ТӀаккха оцу балхо схьахетарехь, оцу матте а, оцу кинашка ешаре а марзо хилийтира-кх. ТӀаккха тахана чӀогӀа аьттонаш бу вайн, мотт Ӏамо бу, мотт бийца таронаш чӀогӀа алсам ю вайн хьалха хиллачара. Но дуьстичи хьалха массо а нохчийн мотт буьйцуш вара, хууш вара. ТӀаккха оьрсийн меттан тӀеӀаткъам ледара бара. ХӀинца вайн заманаш хийцаялар терра глобализация олуш цхьа цамгар ю-кх вайн. И бахьанехь, тӀаккха интернет яржарца бахьанехь, цуьнца дуккха дика белхаш болуш яхьа, зуламаш дукха цуьнах хуьлуш вайна. ТӀаккха дуьнен чохь долу меттанаш эшамехь ду дуккха. ТӀаккха даьржина алсам, къам доккха хилчи, и мотт буьйцуш хуьлу, къам жима хилчи, бийцар кӀезиг хуьлу. ТӀаккха, амма вайн таронаш алсам хилар вайн тахана гуш ду и. Тахана чӀогӀа беркате зама ю хилларг хӀинца. Тахана вайн Дала аьтто бина и таронаш кхочушъян дахарехь. Вай маттах дерг аьлча, да, яханчу хенахь вай мотт даима гӀийла лаьттина. Тахана и серлонехь бу. Цхьана хенахь 25 дешархочух лаьтташ ишкол йолуш хилла вай. ТӀаккха арадолуш цхьа серло газета бен ца хилла вай. Я иза деша хууш кӀезиг нах хилла вай, дешачун массарна кхочуш хилла хир дац и. Таханенца дуьстича, тахана вайгахь дерг доккха хьал ду, Дала дика дина вайна. Тахана 25 дешархочух лаьттина йолу, ерриг Нохчийчохь хилла волу 25 дешархой, йоза Ӏама хиъна волу. Тахана вай хӀора а классехь 25, 30, 40 дешархо хуьлу. Школашкахь вай 500, 1000 дешархочух лаьтташ ишкол ю вайн. Тахана вайгахь дерг доккха дика хьал ду. ТӀаккха арадолуш долу газет-журналаш уьш дийцина а вер вац, исбаьхьанна литература иза йийцина а вер вац. Хьалха-м массо а яздархо вевза аьлла хетара, тахана суна уьш кегийнаш бовза а ца бевза. Бевзина со ер эцна яла хьожур ду тхо Дала мукъалахь. Иштта тахана дикачу хьоле баьлла бу вай мотт. ХӀокхунна вай газет, журнал, баккхийчу наха тахана Къуръан йоза вай ма-лардарра лардеш лелора хьалха и газета, цунах куьг Ӏоьттича, и дохийча, и дагича, дов деш хуьлура, чӀогӀа лардеш хуьлура, и хьалха вай Ленинан некъ цӀе йолуш дара-кх вайн, хӀинца даймохк хилла-кх цунах. ТӀаккха вай Мухьаммад Мамакаевн цхьа хаза дешнаш ду-кх, шена мена мотт халкъо сий ойбуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц бохучух терра, вай тахана Дала мукъалахь дикачу хьолехь ду. Таханенгахь иштта вай, кханенга вай довлахь, дан нохчийн мотт даим сийлахь хир бу, Лаьтта тӀехь мел долу адамана со нохчи валарх, суна нохчийн мотт Ӏамахьарх, массарна и Ӏамо дог дохуш, цу тӀе дӀагӀур бу аьлла хета суна, суна хетарехь. Сий долчу Дала даима сийлахь лаьттийла вайн нохчийн мотт. И Ӏамо, и хьеха, тхуна хьахьеха, и вайн Ӏаш болу яздархой, Ӏилманчаш уьш Дала ма эшабойла. И Ӏамочаьргара хьаэца вайн тӀекхуьуш йолу тӀаьхьо Дала ма эшайойла. Массо а хӀуманна тӀехь Дала аьтто бойла.